Kabupaten Baru adalah salah satu kabupaten di Provinsi Sulawesi Selatan. Mayoritas penduduknya adalah orang Bugis, merupakan suku terbesar jumlahnya di Provinsi Sulawesi Selatan. Kabupaten ini berjarak sekitar 102 km sebelah utara kota Makassar, ibu kota Provinsi Sulawesi Selatan. Wilayah Kabupaten Baru bagian utara berbatasan dengan kota Parepare dan Kabupaten Sidrap. Bagian timur berbatasan dengan Kabupaten Boneh dan Sopeng, bagian selatan berbatasan dengan Kabupaten Pangkajene Kepulauan, dan bagian barat berbatasan dengan Selat Makassar. Negeri yang berjuluk Bumi Joli Pujie ini terbagi dalam 7 kecamatan dan 54 desa kelurahan. Baru memiliki topografi yang beragam, mulai dari wilayah pesisir hingga pegunungan. Wilayah pesisirnya menawarkan pemandangan indah Selat Makassar, sedangkan bagian pegunungan memiliki potensi untuk agrowisata. Baru dikenal sebagai wilayah agraris, dengan mayoritas penduduknya bergantung pada sektor pertanian, perikanan, dan peternakan. Produksi padi, jagung, dan ikan menjadi komoditas unggulan. Beberapa destinasi menarik di Baru antara lain: Pantai Ujung Batu, pantai eksotis dengan pasir putih; Pulau Dutungan, cocok untuk wisata bawah laut dan snorkeling; air terjun Waesai, keindahan alam pegunungan yang menenangkan; Lapalaona, tempat wisata perbukitan yang menyuguhkan panorama menawan. Masyarakat Baru memiliki tradisi budaya yang kaya, termasuk seni tari, musik, dan adat istiadat Bugis. Kabupaten Baru memiliki letak strategis karena dilintasi oleh jalan poros utama Trans-Sulawesi yang menghubungkan Makassar dengan wilayah lain di Sulawesi. Hal ini membuat Baru menjadi kabupaten yang berkembang pesat dalam sektor infrastruktur dan perdagangan. Selain itu, Baru merupakan tanah kelahiran Joli Pujie, sastrawan wanita yang menyalin 12 jilid naskah Lagaligo. Selama 20 tahun, Joli Pujie dan B.F. Mates berhasil menyalin 12 jilid naskah Sure Lagaligo dengan ketebalan 2.851 halaman. Saat ini naskah tersebut disimpan di Perpustakaan Universitas Leiden Belanda dan salah satu sumber rujukan bagi banyak peneliti sastra. Lagaligo berisi epik penciptaan dan peradaban Bugis yang ditulis dalam aksara Lontara antara abad ke-13 sampai 15. Kemudian pada tahun 2011, UNESCO menetapkan naskah Lagaligo sebagai Memory of the World, memori dunia. Joli Pujie lahir pada 1812 di Pancana, Kabupaten Baru. Sedangkan Benjamin Frederik Mates lahir pada tahun 1818 di negeri Belanda. Saudara, salah satu kecamatan yang akan kita kunjungi adalah Kecamatan Pujananting dalam wilayah Kabupaten Baru. Kecamatan ini memiliki kondisi alam yang khas dengan karakteristik wilayah perbukitan dan dataran tinggi. Sebagian besar wilayah Pujananting berupa perbukitan dan pegunungan, menjadikannya daerah yang cocok untuk aktivitas seperti perkebunan dan kehutanan. Wilayah ini juga memiliki beberapa lembah yang subur. Daerah ini didominasi oleh hutan dan vegetasi alami. Selain itu, terdapat area yang digunakan untuk pertanian tradisional, seperti padi ladang, jagung, dan tanaman hortikultura. Beberapa sungai kecil dan mata air mengalir di wilayah ini, yang menjadi sumber air penting bagi masyarakat. Sistem irigasi tradisional juga digunakan untuk mendukung pertanian. Dengan kondisi alamnya, Pujananting memiliki potensi untuk pengembangan pariwisata alam seperti trekking, eksplorasi hutan, dan wisata budaya. Selain itu, area perbukitan memberikan pemandangan alam yang indah dan berpotensi untuk dikembangkan menjadi agrowisata. Kondisi geografis yang menantang di Pujananting membuat wilayah ini cukup terpencil dibandingkan kecamatan lainnya, sehingga memerlukan perhatian khusus dalam pembangunan infrastruktur. Namun keaslian alamnya menjadikannya kawasan yang kaya akan potensi ekowisata dan keanekaragaman hayati. Saudara, dimanapun sedang berada, salah satu desa yang akan kita kunjungi di Kecamatan Pujananting adalah Desa Bulo-Bulo. Desa ini berada di kawasan berbukit dan bergunung dengan ketinggian yang bervariasi. Lanskapnya didominasi oleh lereng-lereng terjal yang ditumbuhi vegetasi alami, menjadikannya bagian dari daerah dengan keindahan alam yang asri.
terdapat juga beberapa lembah yang subur dan digunakan untuk aktivitas pertanian. Desa Bulu-Bulo memiliki tutupan hutan yang masih relatif baik. Vegetasi di desa ini mencakup hutan tropis dan area persawahan tradisional. Desa ini dialiri oleh beberapa sungai kecil dan anak sungai yang penting sebagai sumber air bagi warga setempat. Desa Bulu-Bulo memiliki iklim tropis dengan curah hujan yang cukup tinggi, terutama pada musim penghujan. Suhu udara biasanya lebih sejuk dibandingkan daerah dataran rendah, terutama di malam hari, karena berada di daerah yang lebih tinggi. Keadaan alam yang asri dan belum banyak terjamah memberikan potensi besar untuk pengembangan ekowisata dan agrowisata. Area perbukitan dengan pemandangan yang indah cocok untuk trekking dan wisata alam. Karena kondisi geografisnya yang berbukit, akses menuju desa ini mungkin memerlukan perhatian lebih, terutama terkait infrastruktur jalan yang terbatas dan rawan longsor pada musim hujan. Secara keseluruhan, Desa Bulu-Bulo memiliki kondisi alam yang mendukung kehidupan agraris dan menawarkan potensi besar untuk pengembangan berbasis lingkungan dan wisata. Namun, tantangan geografis tetap menjadi perhatian utama untuk pembangunan berkelanjutan. Sebagaimana disebutkan sebelumnya, mayoritas penduduk Kabupaten Baru, Sulawesi Selatan adalah suku Bugis. Suku Bugis merupakan suku terbesar di Provinsi Sulawesi Selatan. Selain suku Bugis, di Kabupaten Baru juga ada suku Tobalo, yaitu suku pedalaman yang tinggal di pegunungan Bulupao, Desa Bulo-Bulo. Suku Tobalo memiliki ciri khas kulit belang berwarna putih di sebagian besar tubuh dan wajahnya. Desa Bulo-Bulo dihuni sekitar lebih 1.800 jiwa yang tersebar di beberapa dusun. Dari sekian jumlah penduduknya, beberapa keluarga di antaranya terdapat komunitas yang disebut Tobalo, artinya manusia belang. Bagaimana kehidupan kisah dan legenda tentang keberadaan masyarakat Tobalo? Berikut penjelasannya. Tobalo adalah salah satu suku asli yang mendiami Desa Bulo-Bulo, Kecamatan Pujananting, Kabupaten Baru. Mereka dikenal sebagai salah satu suku yang memiliki sejarah dan budaya yang khas. Suku Tobalo diyakini memiliki keterkaitan historis dengan suku Bugis, terutama karena kedekatan geografis dan budaya. Namun mereka mempertahankan identitas yang unik, termasuk bahasa dan tradisi mereka sendiri. Dalam berkomunikasi sehari-hari, suku Tobalo menggunakan bahasa Bentong, yaitu perpaduan bahasa Bugis, Konjo, dan Makassar. Namun karena asimilasi budaya dengan suku Bugis dan komunitas lain, penggunaan bahasa ini mulai berkurang di beberapa wilayah. Diperkirakan bahwa suku Tobalo merupakan kelompok masyarakat yang bermigrasi ke pegunungan untuk menghindari konflik atau tekanan dari kelompok lain. Sebagai suku yang relatif kecil, mereka bertahan dengan cara hidup mandiri dan seringkali terisolasi dari pengaruh luar. Tradisi suku Tobalo dipengaruhi oleh lingkungan alam mereka yang kaya. Mereka dikenal dengan keahlian bercocok tanam dan ritual adat yang erat kaitannya dengan alam. Fenomena warna kulit belang-belang pada masyarakat suku Tobalo seringkali dikaitkan dengan faktor genetik, pengaruh lingkungan, dan juga mitos lokal. Secara ilmiah, warna kulit belang-belang ini dapat disebabkan oleh kondisi genetik yang memengaruhi produksi melanin, pigmen yang memberikan warna pada kulit. Kondisi ini dikenal sebagai vitiligo atau kelainan lain yang menyebabkan hilangnya pigmen di area tertentu pada kulit. Namun perlu penelitian lebih lanjut untuk memastikan apakah kondisi ini memang lazim secara genetis di komunitas Tobalo. Faktor lingkungan seperti paparan sinar matahari yang tidak merata, pola kerja di luar ruangan, atau kebiasaan tertentu mungkin turut berkontribusi pada pola belang tersebut. Selain itu, kebiasaan memakai bahan-bahan tradisional seperti ramuan herbal atau pakaian tertentu juga bisa memengaruhi penampilan kulit mereka. Belang pada kulit sering dianggap sebagai ciri khas atau keunikan pada komunitas Tobalo. Warna belang ini justru menjadi kebanggaan karena dianggap sebagai warisan yang membedakan mereka dari kelompok etnis lain di Sulawesi Selatan. Dalam tradisi lisan suku Tobalo, warna kulit belang-belang seringkali dikaitkan dengan cerita asal-usul atau mitos. Beragam cerita rakyat yang mengatakan, warna kulit belang-belang pada komunitas Tobalo memiliki kisah asal-usul yang syarat dengan nilai spiritual dan budaya.
Alkisah suatu hari ada satu keluarga yang menyaksikan sepasang kuda belang jantan dan betina yang hendak kawin. Bukan hanya melihat, tapi keluarga ini juga menegur dan mengusik kelakuan kedua kuda itu. Maka marahlah Dewata, lantas mengutuk keluarga ini berkulit seperti kuda yang belang itu. Tokoh masyarakat setempat mengisahkan, masyarakat Tobalo percaya bahwa manusia dan kuda turun bersama dari langit saat pertama manusia diciptakan. Hewan berkaki 4 itu bersaudara dengan manusia. Nah, orang yang percaya dengan cerita ini otomatis akan berkulit belang. Kelainan yang dialami oleh Tobalo tidak diketahui secara pasti, sekilas menyerupai kulit yang habis terbakar. Ada juga mitos yang beredar menyebutkan bahwa nenek moyang Tobalo pernah melanggar pantangan adat yang ditetapkan oleh para dewa atau leluhur mereka. Sebagai akibat dari pelanggaran tersebut, mereka diberi tanda berupa kulit belang-belang sebagai bentuk hukuman, tetapi juga sebagai pengingat untuk menjaga tradisi dan nilai-nilai leluhur. Ada juga cerita yang mengatakan bahwa warna belang ini adalah berkah dari leluhur. Dalam kepercayaan ini, pola kulit mereka melambangkan perlindungan dari roh-roh jahat atau musuh yang mencoba mencelakai mereka. Belang-belang dianggap sebagai tameng spiritual, membuat mereka tak terlihat di hadapan ancaman. Sebagian masyarakat Tobalo percaya bahwa kulit belang-belang adalah simbol keharmonisan mereka dengan alam. Pola itu menyerupai warna kulit beberapa hewan atau pola di alam sekitar mereka, seperti pohon dan bebatuan. Hal ini dianggap sebagai tanda bahwa mereka adalah bagian integral dari lingkungan alam dan tidak bisa dipisahkan darinya. Akan tetapi, terlepas dari segala mitos yang ada, masyarakat Tobalo memandang bahwa warna belang pada kulitnya bukanlah karena penyakit, melainkan hanyalah faktor genetik secara turun-temurun. Fenomena ini dalam konteks budaya Tobalo, lebih dari sekadar penampilan fisik, mereka adalah bagian dari identitas dan warisan yang membedakan mereka dari kelompok lain. Hal ini mengajarkan bahwa setiap ciri fisik memiliki makna mendalam. Tidak hanya secara biologis tetapi juga secara simbolis dalam hubungan manusia dengan sejarah, leluhur dan alam. Sebagaimana disebutkan sebelumnya, bahasa yang digunakan keluarga Tobalo adalah bahasa Bentong. Bahasa Bentong merupakan perpaduan antara bahasa Bugis, Konjo, dan Makassar. Bahasa Bentong ini juga digunakan seluruh masyarakat di desa Bulo-Bulo dalam aktivitasnya sehari-hari. Komunikasi bahasa yang sama ini memudahkan masyarakat Tobalo dalam melakukan interaksi dengan masyarakat lainnya. Sebelum pengaruh agama Islam masuk, masyarakat Tobalo menganut sistem kepercayaan animisme dan dinamisme. Roh leluhur dianggap sebagai penjaga yang melindungi komunitas. Mereka sering memohon bantuan atau berkonsultasi melalui ritual khusus. Gunung, sungai, pohon, dan batu dianggap memiliki roh atau kekuatan magis. Lokasi-lokasi tertentu menjadi tempat sakral untuk berdoa atau melakukan ritual. Saat ini, masyarakat Tobalo menganut agama Islam, menjalankan apa yang telah diperintahkan dalam Al-Quran dan hadis. Ketika bulan Ramadan tiba, maka masyarakat Tobalo juga melaksanakan puasa, zakat, dan juga ikut melaksanakan lebaran bersama dengan masyarakat sekitar. Kalaupun ada keluarga Tobalo yang tidak melaksanakan puasa, itu dikarenakan sakit. Sistem pernikahan pada keluarga Tobalo sama dengan sistem pernikahan Bugis pada umumnya. Keluarga Tobalo juga bisa menikah dengan masyarakat lainnya. Anggota keluarga Tobalo menikah dengan seseorang bukan atas dasar paksaan ataupun dijodohkan, tetapi karena atas dasar keinginan sendiri dan saling memiliki keterkaitan antara satu sama lain. Pada tahun 2018 lalu, seorang warga Tobalo menjelaskan, sebenarnya masyarakat Tobalo bukan suku, sama dengan kehidupan masyarakat sekitarnya, yang membedakan hanya kulitnya yang belang. Di dusun ini dihuni 30 kepala keluarga Tobalo. Anggota keluarga yang berkulit belang tersisa 6 orang. Karena dalam satu keluarga, tidak semuanya berwarna kulit belang, bahkan lebih banyak yang berwarna kulit biasa. Populasinya semakin berkurang karena banyak keluarga Tobalo yang telah menikah dengan masyarakat yang tidak berkulit belang. Keluarga Tobalo bisa menikah dengan masyarakat lainnya. Tidak ada aturan yang melarang, yang penting sama-sama suka, iya dikasih menikah saja.
Mengenai proses pernikahan sama dengan tata cara pernikahan masyarakat biasa, tidak ada perbedaan. Prosesi pernikahan masyarakat Tobalo sama dengan proses pernikahan dilakukan masyarakat Bugis lainnya di Sulawesi Selatan. Dalam keluarga Tobalo, upacara dimulai dengan jalinan hubungan berdasarkan cinta kasih yang sah menurut adat dan agama. Keluarga Tobalo merupakan keluarga yang sederhana, sehingga prosesi pernikahan tidak terlalu mewah dan sangat sederhana. Oleh karena itu, prosesi pernikahan pada keluarga Tobalo itu tidak memiliki aturan tersendiri, tetapi keluarga Tobalo juga mengikuti prosesi pernikahan yang ada di masyarakat Bugis. Dalam keluarga Tobalo, yang menjadi pemimpin adalah pihak ayah atau suami. Pihak laki-laki bertanggung jawab sepenuhnya dalam sebuah keluarga. Pihak laki-laki berperan sebagai ayah atau bapak dalam sebuah keluarga, sehingga memiliki peranan penting dan bertanggung jawab atas semua anggota keluarganya. Untuk menyelesaikan masalah dan pengambilan keputusan, harus dimusyawarahkan terlebih dahulu. Pihak suami tidak boleh mengambil keputusan tanpa memberitahu ke pihak istri. Pada tahun 2018 lalu, jumlah keluarga Tobalo mencapai 30 orang yang terdiri dari beberapa kepala keluarga. Jumlah anggota keluarga yang berkulit belang tersisa 6 orang. Bahkan sejak dahulu kala hingga sekarang, anggota keluarga yang berkulit belang tidak pernah lebih dari 9 orang. Seorang ibu rumah tangga keluarga Tobalo mengatakan, jumlah anggota keluarga Tobalo cuma sekitar 30, dan yang balo itu cuma tinggal 6 orang saja. Kalau saya tinggal berdua saja dengan suami, karena anakku pergi Kendari untuk bekerja. Kalau yang balo itu cuma sayaji saja sendiri, anak dan suamiku tidak balo. Jadi di kampung ini, sisa 6 orang yang balo, karena sudah banyak juga yang meninggal, karena memang sudah ajalnya Masyarakat Tobalo menjalin keakraban dan kekeluargaan. Mereka menerapkan budaya gotong royong, saling membantu antara keluarga yang satu dengan keluarga yang lain, hingga ke masyarakat sekitarnya di desa Bulo-Bulo. Bertani merupakan sistem mata pencaharian keluarga Tobalo. Tata cara bertani yang dilakukan keluarga Tobalo yaitu dengan menanam padi di sawah. Menanam padi 2 kali dalam 1 tahun. Hasil panen yang diperoleh tidak menentu. Hasil panen ditentukan oleh kondisi cuaca. Berkebun juga merupakan mata pencaharian keluarga Tobalo. Memanfaatkan lahan kosong untuk ditanami sayuran, kacang-kacangan, dan umbi-umbian. Kemudian hasil dari perkebunan tersebut dijual ke pasar dan sebahagiannya lagi dikonsumsi oleh keluarga. Seorang petani dari keluarga Tobalo mengatakan, pekerjaan saya sehari-hari itu bertani karena saya memiliki sawah dan kebun, jadi saya menanam padi dan panen biasanya 2 kali dalam 1 tahun tergantung cuaca. Saya juga biasa menanam umbi-umbian, kacang-kacangan, dan sayuran di kebun. Hasilnya ada untuk dijual, ada untuk saya konsumsi sendiri, dan ada juga saya simpan sebagai bibit untuk ditanam kembali. Kalau mengenai pendapatan per bulan itu, tidak menentu kasihan, apalagi hasil panen padi hanya 2 kali dalam 1 tahun, dan hasilnya itu ada untuk disimpan dan ada untuk dijual. Untuk menghidupi keluarga, saya juga sering bikin gula merah, karena di kebun saya banyak pohon aren. Masyarakat Tobalo memiliki jiwa seni yang tinggi. Salah satu yang dimainkan adalah musik gambus, yang disertai lirik-lirik lagu tentang kisah kehidupan dan alam raya. Musik gambus yang dimainkan oleh masyarakat Tobalo di desa Bulo-Bulo ini memang mencerminkan kekayaan budaya dan jiwa seni yang tinggi. Instrumen gambus yang khas ini sering menjadi sarana untuk menyampaikan pesan-pesan tentang kehidupan, nilai-nilai moral, serta penghormatan terhadap alam. Lirik-liriknya yang syahdu dan penuh makna menjadikan musik gambus tak sekadar hiburan, tetapi juga media refleksi budaya dan spiritual. Tradisi ini penting untuk terus dilestarikan sebagai bagian dari warisan budaya baru yang unik. Tradisi Serewara dalam masyarakat Tobalo adalah salah satu ritual adat yang syarat makna spiritual dan simbolis.
Tradisi ini biasanya dilakukan dalam konteks upacara adat atau acara tertentu yang melibatkan hubungan dengan leluhur, pengusiran roh jahat, atau sebagai bagian dari bentuk syukur. Serewara secara harfiah berarti bermain bara api. Tradisi ini dilakukan sebagai simbol pembersihan dari energi negatif atau roh-roh jahat yang diyakini mengganggu keseimbangan masyarakat. Api dianggap sebagai elemen suci yang mampu membakar segala kotoran dan kejahatan. Ritual ini juga mencerminkan keberanian dan ketangguhan masyarakat Tobalo yang bersedia menghadapi elemen berbahaya seperti api sebagai bentuk pengabdian kepada leluhur dan alam. Api dinyalakan di tengah lapangan terbuka atau tempat yang dianggap sakral. Biasanya kayu bakar yang dipilih adalah kayu yang memiliki makna khusus dalam tradisi, seperti kayu dari pohon-pohon tertentu yang dianggap keramat. Para peserta ritual yang terdiri dari tokoh adat atau orang yang dipilih akan melangkahi atau menari di atas bara api. Mereka melakukannya tanpa ragu dan seringkali tanpa terluka, yang dianggap sebagai tanda keberhasilan ritual dan perlindungan dari leluhur. Namun selama dalam proses serewara berlangsung, jangan sampai ada penonton yang melempar benda logam atau besi seperti paku dan sejenisnya ke dalam api. Dipantangkan dalam acara ini, karena api bisa saja melukai para peserta. Ritual ini diiringi dengan musik tradisional. Dalam masyarakat Tobalo, roh jahat diyakini sebagai penyebab penyakit, konflik atau bencana. Tradisi serewara dilakukan untuk mengusir entitas tersebut dari desa atau individu yang terkena gangguan. Tradisi ini juga menjadi sarana untuk mengucapkan terima kasih kepada Yang Maha Kuasa atas hasil panen, kesehatan atau keberhasilan lainnya, termasuk dalam acara memperingati hari kelahiran anak-anak dari keluarga Tobalo. Api sebagai simbol kekuatan alam dianggap sebagai penghubung antara manusia dan semesta. Tradisi ini mengajarkan harmoni dengan elemen alam. Tradisi serewara ini tidak hanya menjadi bentuk ekspresi spiritual masyarakat Tobalo, tetapi juga menjadi ajang untuk mempererat solidaritas komunitas. Keberanian dan kekompakan yang ditunjukkan dalam ritual ini mencerminkan kebersamaan mereka dalam menghadapi tantangan hidup. Sebenarnya, kondisi belang pada kulit bukanlah hal yang unik di masyarakat Tobalo di Kabupaten Baru, tetapi juga dialami oleh banyak orang di seluruh dunia. Kondisi ini sering dikaitkan dengan vitiligo, yaitu gangguan autoimun yang menyebabkan kehilangan pigmen pada kulit, sehingga muncul bercak-bercak putih. Sejumlah figur publik internasional yang terkenal dengan vitiligo, misalnya Winnie Harlow, model asal Kanada yang berhasil mengubah persepsi dunia mode terhadap kulit dengan vitiligo. Michael Jackson, penyanyi legendaris yang juga mengungkapkan dirinya mengidap vitiligo. Jon Hamm, aktor Amerika yang mengalami bercak-bercak vitiligo di tangannya. Selain vitiligo, ada juga kondisi lain seperti efek pigmentasi yang disebabkan oleh genetika, luka bakar, atau paparan bahan kimia. Meskipun penyebabnya bervariasi, banyak orang yang kini menerima keunikan ini sebagai bagian dari identitas mereka, terutama karena semakin banyak figur publik yang berani menunjukkan dan merayakannya. Demikian pula masyarakat Tobalo saat ini telah berbaur dengan masyarakat sekitar, bahkan telah kawin-mawin di luar komunitasnya, dan anak-anaknya tidak lagi menjadi balo, sehingga dalam beberapa tahun ke depan akan sangat sulit menemukan komunitas Tobalo yang memiliki warna kulit belang. Terima kasih. Maaf atas segala kekurangan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.